Usachacha kuhle ekhaya emva kohlaselo. Elixhoba kunye nentombi yalo basinda cebetshu. Wandithova ngathi yathi into endingayaziyo ukuba yintoni nalapha kum ndageleza ndakeka zam inasika igazi ndabona uba ndinoba ligazi. Wandikhululisa ke lo tight nepenti wazijula pha nditheke mna ke ngoba sijijisana ke wathi xa saqalisa ufuna ukundireyipha wathi ndiyakwazi ubuzondibambisa iphi condom. Ndathi ke mna kanina condom yakho. Abahlali bangenelela ukuncedisa lamaxhoba ukuba aye esibhedlele ngobusuku bolohlaselo. Batyhola amapolisa ngokurhuqa inyawo. Andingetsho mna uba alincedo kuba zange ndiwabone nangale mini le yalo mama lo yahlaselwe ngayo. Kona sasizamile kakhulu ukuwafowunela zange sikwazi ukuwafumana. Kubanjwe umrhanelo oneminyaka engamashumi ubudala ngokwayamene nokuhlaselwa kwamvanje kwala makhosikazi. Kulindeleke ukuba enze isicelo sebail apha evekini. Kwiindaba ze SABC ndingufundiswa Mhlekude, eNgqamakhwe.